nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye twĩ vo. Comment yaku nĩngũmĩsoma kĩsevenĩ. Waandĩka SMS 23915, ambĩĩsya na ndeto Mũtongoi TV. Jonathan. Yes. Bishop. Mũndũ nũsu. Ĩĩ, wĩ mũseo? Nĩ mũseo nda. Karibu Mũtongoi. Asante. Ĩĩ. Twinene ũndũ Kenya yendee, ĩlĩ mayendee ata? Ĩlĩ mayendee nesa. Kana kye kwa mwĩthukĩĩsya mbee nĩ mũvea kwondũ wa mwanya ũsu, kana nĩtwenda tũtonya kũmana mũthenya wa ũmũnthĩ masaanĩ aa. Tondũ mweew'a nĩtawa Bishop Jonathan Mũthoka, kwakwa nĩ Lima Ward. Nĩ deputy leader wa majority kũya Makueni County Assembly, nĩnyuvĩtwe na kyama kya Wiper. Kwa oyu Ĩlima, andũ me Ĩlima mena ũtanu, nũndũ nĩmakwatie ngũmbaũ, na nĩmasyaĩwe mũtongoi, nĩ kĩveti kĩtwa Mũkũi. Wene na ũmeka nesa. Kĩla ngwasya, kĩla kĩtonya ũtuma nasya kana twende nesa nĩ kwĩtha ũtongoi w'onthe ũthimawa kwĩanana na key milestones. Ĩla neetesya kĩvĩla, ve syĩndũ nasyĩtaa pillars, na pillars syakwa syaĩ mũonza. Na yu nekala nthĩ neeka evaluation, pillars isu syakwa syonthe nĩnĩkatita cross. Okay. Na Makueni yendee ata? Makueni yendee nesa. In fact, nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩtha nĩwatũnengie ngavana. Ngavana wĩthukĩĩasya, ngavana ũvikĩĩkaa, na ngavana wĩ ready kũthũkũma na atongoi ala angĩ kwondũ wa kũete maendeeo na new development Makueni. So far, so good. Nĩ kyaũ kĩnene vyũ kĩkĩtwe Makueni kuma ũsakũani wa 2022 wathela? Kĩla mwene nthĩ wa Makueni ũtonya ũsisya aka identify nakyo akevunia. Kĩndũ kya mbee, kĩla kĩnene vyũ. Twĩ na 30 wards. Nĩu takwa ta mũndũ, yu ndi evaluate. Out of 30 wards, kĩla ward twĩ na a kind of distribution tabulation, kana ũmbani wa data. Kĩla ward, mbesa ila syaloketitwe katika ward, ngavana nũmekia sure miradi ĩla yonthe yakũnwa nĩyekĩka in those. Vaingwa ĩla carry forward. Okay. Na ĩsu yĩtũtetheesya nĩ kwĩtha ve na equitable distribution ya development across the board. So, unlike other areas, ũyũkethĩa kĩsio kĩthũkũmawa kwĩanana na wendi wa ngavana, kana kwĩanana na kũla ngavana ũkwataa support, na kũla ũtakwataa support, ĩla ũtwaa kyaũ, okay, development. Yeah. Oyu Makueni yonthe nĩ standardized. Okay. Vaingwa area ĩtena kyaũ, ĩtena development. No kasisya kwa mfano, key milestones ya Mutula Kilonzo nĩ actually, one is streamlining of the policies. Two, waisya the human policy agenda, he has done very well. Nĩwona wa mbee kũandĩka ECD teachers, akamanenga P and P. Ĩyo nĩwonie athũkũmi onthe maisaini kĩndũ kĩtawa performance contracts. Contracts. So which is very, very unique. Oh, kĩsainiawa pia in the national government. Yes. Na nĩkĩ? Nũndũ kĩu nĩkyo kyaĩle measure delivery level ya kĩla area. What are the consequences of kũlea kũ meet kĩu kĩvu kwa contract? Automatically, if you don't meet, then it means the government is not performing. Na already isu nĩ nzĩa ya kũmeasure the performance on day to day what basis. Nĩtwonete performance contract yisainiwa nationally, ĩla Eliud Owalo waivu ayasya nĩmasaini performance contract, na twasya, andũ aingĩ masya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩfailiĩte. Nĩ kwonany'a kana performance contract ino syĩthaa syĩ na effect. Nũseo, it is true. No ũsainio mathangũ asu no makaiwa. Lakini nao makatw'ĩka mathangũ asu mesainiwa na mayiwa, either it mean the oversighting body ĩna thĩna. Na vaa Kenya, kĩmwe kya kĩtumaa national level ĩta succeed nĩ kwĩtha national government nĩ failĩte mostly in the oversight side. Take for example, you saw it ĩvinda ya Gachagua. O mene kĩndũ kĩĩ nĩ kĩndũ very open. Andũ manengwa mbesa na ma tilt towards one direction. Kwoou ĩsĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩ revolve around one person as a leader, na kwa mũtongoi ũla ĩvaa ĩũlũ, nĩ ũtuma kĩndũ kĩĩ kĩtaendeea. Okay. Ĩndĩ ithyĩ twĩ na mũtongoi very open. Mutula Kilonzo nĩ mweupe kama pamba. Okay. Ndesĩ chati, ndesĩ chenga. E ready kũthũkũma na the oversighting body. Nũndũ enda nĩ minister na twamũtwaĩa report kwa minister, nde ũthũkũma. He punches. Okay. And he has punched several. Nũndũ tũnene ũndũ Kenya ĩendee, state of the nation. Ũkamba nĩ Kenya, nenda twambĩe vaa Ũkambanĩ. But ve kĩndũ ũtananzũngĩa. The biggest, wasya equitable distribution of resources. Resources. But, okay, nĩ mũlati wĩva ũtonya kũ identify Makueni kĩndũ kĩmwe kĩnene kĩkĩkĩte nthĩnĩ wa Makueni ĩvinda ĩsu yonthe? For example, wasisya Makueni. Tũnenge kĩmwe kĩnene. Wĩla kĩndũ kĩmwe kĩnene. Ĩĩ. Ndukuma Dam. Tũka Makueni, Ndukuma yaĩ kĩw'ũ. Actually, oyu yusie kĩw'ũ. Na yende na ũtethya andũ ma Makueni very, very, very large and wide. Yatiĩtwe yaekata yaiamakiwa nĩ the former government. Okay. Na Mutula nayo na right ya kũingino. Na akambĩa kwĩka new things. Okay. The resources ila syekĩtwe mbeenĩ, it would have actually been a waste. Ĩndĩ o yu tũũneena. Nũngwate, o yu tũũneena, yu tũũneena vaa. Ndukuma Dam yusĩe kĩw'ũ. Makueni, plant ĩno ya maembe. Tweethĩie ta produce even juice. Nĩkĩ? Yĩna paingo system. Yaumakya juice mbyũ ta kyai. Okay. Nĩwasomie? Yes, we went there. Okay. As MCAs, na twethĩa kĩndũ kĩkĩ, kĩndũ kĩende, Mutula ũkekĩa mbesa na athi ũmantha andũ ala specifically mai matonya kũkĩlya mũrati ũsu. Okay. Na moka mau rectify, yu maembe na juice nĩsyenda kwĩka ata? Oh, nĩwaneenea Ndukuma Dam ĩ. Yes. Kwa quantify success ya Ndukuma Dam ĩ. Very good. Ũtonya kwasya ĩ, kĩĩ, kumana na Ndukuma Dam, kĩĩ na kĩĩ nĩkĩkĩkĩte. Very good. Quantify. Yu ũkathi Ndukuma Dam oyuyu, ona vana ina Ndukuma Marathon. Wĩthĩa one, Ndukuma Dam mbee yalikaa kĩw'ũ. Na Mutula Kilonzo ũla wokie asisya mekĩa mbesa 50 million. Na 50 million isu syasyoka yathanthaw'a na yaakĩwa maũkũta manene, nũndũ yalikaa tũkĩw'ũ twĩana twa kalingo. Na tũinyang'ala. Na ĩla mokie mambatia the walls na ma direct kĩw'ũ, wesa ĩthĩa nĩ kĩna catchment, large catchment area. Mbua ĩla ĩnauie yo kĩw'ũ kyekata. Kwa nũndũ ve kĩw'ũ, mwene nũndũ ve kĩw'ũ, mwene nthĩ ũla within that area, nĩmaendeea na kwĩka farming. To the extent tunaenda na marathon, which was very successful, andũ moke kwona kwa enjoy the fruits of Ndukuma Dam. Iyo eke marathon, nĩ kyaũ ũtonya kwonania, ũkasya keno nĩ result? Waenda in that area, people are farming. Na it's only unfortunate, ndina visa cha nyota within the area. But people are farming, andũ nĩmaendeea na people are getting water, Okay. People are actually enjoying the facility. Yuma Makueni nĩ mũnanenganie isululu. Yes. Wesethĩa andũ nĩ mekwete. Vau nĩvo nĩũkĩte. Makueni. Health factor, nĩvo nĩũkĩte yu. Katika health sector, wĩthĩa enda ve mũndũ unaetie milestone yĩ ĩũlũ, nĩ the bicycle ambulances. To me, that is the best project. Esi ve mũndũ ever seen. Wasi watheka, e Ĩĩ, e pala weka matheke. Nũndũ no mũndũ ũtekwĩyĩelewa, na mũndũ ũte na akili ya kwona vala tũĩ. Ũmũnthĩ ũũ watembea the lowlands of Makueni, wĩthĩa the key transport mode, nginya aka nĩmatwaa isululu. Nyie nĩnaĩ Makĩndũ town. Na Makĩndũ ve mũthaa soko. Ĩndĩ andũ ala aingĩ methaa Makĩndũ soko, na syĩndũ ila nyingĩ syĩthaa Makĩndũ soko ti boda boda. Nĩ isululu. Nĩkĩ? Nũndũ area ĩsu nĩ flat. Na nĩ easier kũ move na those kind of what? Those kind of facilities. One, ndũ need kũmĩfuel. Two, yĩna any extra cost. Eka o ila me simple maintenance cost. Na waisya CHPs maĩle ũtembea, mena target ya mĩsyĩ, I think, 100 within the course of a week. No itembea mĩsyĩ 100, wĩtembea na maaũ. What is the level of tiredness? Very high. Na yu nĩwoka wanengwa kĩndũ, nĩ, kwanza mo nĩmo mamokie katika public participation. Mamĩnengane as a need. Na maseme ũmĩnid. Na yu in the process, twakwata nyaũ, twakwata donor. Na twakwata donor yoka ya partner naitũ. Na yanengane isululu siva isu. Now, people are making fuss out of it. Na maikũkũlya ĩ, ĩla mũndũ ekwasya enda twende tũkaete boda boda. Ĩ boda boda mbee nĩ you need fueling. Ona ila syanengiwe Kivutha Kibwana imwe syaemeiye nyaũ mũvisinĩ. Nũndũ wa kwĩtha there was no budget to fuel them. No, mwete budget. You see, katika budgeting, the maintenance cost can be very high. Oh. Nĩkĩ? Nũndũ kĩndũ kĩu wanenga mũndũ na thiũka kyo na ndwĩsĩ endaa kyo va. Yongela after that time. Recurrent expenditure. Na yongela the operational and maintenance cost, na yaenda yĩũlũ, it becomes the recurrent is going to be very high. Na iwe is to operate under ceilings. Pe ceilings uteka utapituka. Etha nĩ mĩsala nĩ fixed. Etha nĩ maintenance cost pe na particular fault line which is fixed. Lakini uba hano woka wanengwa kĩndũ kĩu kũ facilitate kũ move na kũ make your work easier. Isn't it a better idea? Mo ma community health volunteers nĩmekũwa mũyo. They're very happy. They request and they were given. Nũnamonie katika mitandao. Lakini nũndũ andũ mendo make politics out of it. Na mũndũ eneena akasya nĩ nthũku na ndekũnenga solution. Nũngwani? Ve kĩveti kĩtonyetha kĩisya mũsyĩ. Na mũndũ ekũnwa simũ, na kĩntha kĩ katika critical stage. Na wakũnwa simũ wĩ like 5 kilometers away. Wĩkaa twĩka nũtembea 5 kilometers away na wĩtembea na maaũ. You might even find the baby dead. Na wathi ĩndĩ ũkosa kĩsululu. Wĩthi kwĩka ata? CHPs methaa na a lot of what? A lot of facilities. Oh, okay. Mũvuko ũla methaa makuĩte nĩwĩthaa na ndawa. Nĩwĩthaa na ndawa ya ũthima pressure. Nĩwĩthaa na ndawa ya ũcheck nginya sukali. Nĩwĩthaa na ndawa ya ũcheck, ila syĩtawa first aid. Na andũ amwe, ona amwe nĩ well trained in terms of midwifery. Midwifery. Nĩ ũtetheesya mwana, mama ũsu akakata, akasya kwa nzĩa ĩla yaĩte, akatw'ĩka nũvika kyaũ, hospitali. So to me, We can, no tũkũne siasa ite vala syĩ, lakini to me, that is a requirement and that is a facility which has brought success in terms of CHP. Na yu ĩla mwaitũ kũtetheka tũkũnĩe CHP kana tũkũnĩe ambulance kana twĩka ata? Yu nĩwĩsĩ, kĩndũ kya mbee, twĩkaa nũkũnĩa ambulance. No nginya andũ mambo determine. No nginya venthe vena few determination. Nĩ mũndũ no elo check wa blood pressure yake yĩilye ata. Mũndũ no elo siwa ĩ, nĩ mũndũ ekuelewa. And then ena ũwau wa sukali. Mũndũ no siwa ĩ condition ya mwana ũyũ yĩilye ata. Nũndũ ndũkĩlaa oou ũkakũnwa ambulance. ICU emergency twĩthĩa twĩkie emergency vyũ kana ndalĩ. No, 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 no. Nĩngwenda ũelewe, Bwana Steve. Onaku mwene ũmũnthĩ ũkavalũka vaya. Mũndũ ũkĩla akambia ũkũna Kenyatta ache, tũmai ambulance uma Kenyatta. Nĩvaĩle kwĩtwa mũndũ akamba kũ identify what be the cause. Ndalĩ wamba ũsemba health facility nĩ kenda wĩsĩthĩa syĩndũ isu sisiwe vu in case makwata kĩndũ. I agree. Agreed. But the thing is, what is the first process of attending to somebody who is in need? Nĩ ĩla kwa mfano ũkavalũka nĩ nakwa. Ndiũtia vu na ndamba ũsemba. Nĩnamba ũkũia in the right what? In the right position. Tiw'o? Okay. Enda wĩkomete ũsyaĩtye na nthĩ. Ngũvĩndũe nũndũ wakoma ũsyaĩtye na nthĩ, manyw'ĩ meũvingĩkaa nĩwathela. Ĩla ĩtawa the first key principles of attending to a patient. Kwoou tũyuma vu tũke kwasya ĩ. Yes. CHVs mena important role, lakini mayĩũ replace role ya matakĩtalĩ. Mayĩũ replace role ya matakĩtalĩ. Actually, nĩ ta entry point to make sure that professionalism yambĩĩa from the lower level ground nginya to the high level. Okay. Yes. They bridge the gap. Nĩtũuma ĩlĩma, tũuma Makueni, tũke Ũkambanĩ. Ũkambanĩ vetw'ĩkĩkana, nĩ kenda yu tũke, in fact, tũkĩkwatany'a na kĩĩ kya Kalonzo mũthenyanĩ wa ĩyoo. Vetw'ĩkĩkana kana kyama kya UDA nĩkĩendee na kũtata ũndũ kĩtonya ũlika kũũ. Nĩtwonete Nyota project ĩla yaĩ naku yooka kũũ Ũkambanĩ, andũ manewa mbesa cash, menũka syo, empowerment program ingĩ syĩ kĩvathũkany'o, syĩ kĩvathũkany'o. Nũndũ wĩkalaa ground, wĩkalaa ũthyũũkĩte ku ũndũ ene nthĩ mekwasya, na wasisya situation ya Ol Kalou, Ũkambanĩ, project isu syĩkwetwe mbingĩ sya silikalĩ, ve lelũ wa ku kwenyu ũkĩa, kũthi Emali, syĩndũ ila kĩvathũkany'o mbingĩ na empowerment syĩkwetwe Ũkambanĩ, nĩ syĩkũvĩndũa mwene nthĩ wĩsethĩa nĩwasisya ngalĩko ya silikalĩ? Eka nasye, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ wakũlya ĩkũlyo ĩseo vyũ. Na weka nesa wakũlya ĩkũlyo nũndũ nĩũsũngĩa nesa. Okay, nzũngĩe nesa. Na nĩenda nambĩo, kĩndũ kya mbee Ũkambanĩ vaingwa room ya ũsukuma kamii. Nũndũ ithyĩ ta Akamba, wĩkya democracy ya Kenya yonthe ĩmbĩĩsĩtwe na syĩndũ syĩtawa syama. Na ĩmbĩĩsĩtwe na syĩndũ syĩtawa syama ata? Waenda Rift Valley, wenda wĩthĩe twĩ na syama singĩvĩte ũndũ singĩvĩte. Vaingwa mũndũ ũngĩ wanyuva Rift Valley eka aingĩ mamo ma UDA. Aingĩ mamo. Waenda Luoland, wĩthĩa ona twaĩ na andũ maĩ aseo na maĩ na syama ingĩ. Vaingwa mũndũ wanyuva in Luoland na kyama kĩngĩ eka kya ODM. Ve amwe avũthũ. Very few. Very minimal. Governor wa Migori. Yes, very minimal. Nake waisya amina kũnyuva, yaĩ lazima ine wathi wa nyau, wa the same region. Okay. Waenda ngalĩko ya Kikuyuland, wĩthĩa dominance ya kyama kĩla kyalikĩte katika Kikuyuland, ĩla UDA yetĩkĩlwe na andũ amwe ta akina Gachagua, nĩyo yakwatie entry in Kikuyuland. Na ma dissolve twama tũngĩ, nĩ kana ma uplift kyaũ UDA. Ĩndĩ ĩtina wa kwosa kĩvĩla, nũndũ kyama kĩĩ kyesikie ta kya Rift Valley, mambĩĩa kũenjewa out. Nĩvo kwona yu manesie kwa kwĩmbichi Gachagua, na Gachagua athi aform kyama kĩĩ kya DCP, nũndũ nao Jubilee na ĩnaenda kyaũ, na ĩnaenda nthĩ. Nũndũ regionally, no nginya vethe vena party ĩla mũkũ identify nayo. Woka vaa Ũkambanĩ, kyama kĩla kya vaa Ũkambanĩ andũ makĩsĩ takyo kyama kya Mũkamba kĩtawa Wiper Democratic Front, o yu at the moment. Mbeenĩ kĩnaĩ movement. Na yu wasisya, mũndũ ayũka ũtwĩa tũlekye kyama kĩla kitũ, twĩya identify nakyo na kĩũtũtetheesya kũshare the national cake kana kũnegotiate at the national level. Mũndũ ũsu nĩũtwasya. Na maeka ũtũkenga kana development yũka kwĩsĩla serikali. There is what we call equitable share of development. Nĩkĩ? We wĩpaa mũsaala ũla waku wathi wasisya wĩthĩa you pay as you earn. True or false? Waenda waisya wĩthĩa you are taxed for other taxations. Ila syonthe syũthi to the government coffers. Na syaenda ĩtawa ĩla pooling resources together. Nĩ kana kĩla ngalĩko yĩaĩwe nyaũ kwĩana na development na needs syoo. So to me, mũndũ ũũ tũkenga, nũtwene? at a loss or you are at a profit? Loss. Manenganae maana elĩ. Kumwe, yes, obvious. Kwa nye kwakwa. Maanĩw'a nĩ 420 shillings. Na ii 420 shillings, nĩwambie mũthenya ũla kyapisangawa nĩwaaĩkye mũthenya mũima wathi. Enda wĩ boda boda ũthũkũmaa 300 kwa mũthenya, waakya mũthenya ũsu 300, na wasyoka ũu nĩwathi ĩngĩ ya kelĩ. Wendete ũlatya check kyu, wasya 300, that's 600 shillings. Na mwanengwa 42,000 mwĩ andũ nyaũ, mwĩ andũ 100. Waany'a nĩ 420. Where are you heading to? Okay. Isu nĩ empowerment. It is total loss. Na mbesa isu maanĩsyo ila ingĩ maĩkua maithi akyo. Who accounts for the difference of the money? Okay. But do we know This is business. Do we know of a difference? Yes, nĩngĩ nitangasawa. Ndũkakyo mũthĩ twasanga mbesa syana ũndũ mũna. Na ũka mwĩ track down mwĩthĩa ikundi ila syanengwa mbesa syana ũndũ mũna. Na aingĩ maiwa, endai mũkamba register. Na mwa register mwĩsĩa mbesa ila syenyu. Ũla ina size ya kũatĩĩa kĩu nũ? Syasyoka syendaa kũu. Who is keeping this kit? Is it a self kind of sustaining kit? Hello? Okay. Iveti ene umba nĩ ikundi kya iveti. Maisangwa milioni 10. Na out of milioni 10, ikundi only 15 sienda sienengwa ngili 100, 100, 100, 100. That's 1.5 million. Where does the other millions go? Kwa woni waku siendaa va? I don't want to know to say. Nũndũ ndikwenda ku accuse mũndũ. Lakini what we know is, there is no openness in this exercise. Ino exercise ya kũkita kwonethya andũ kana andũ mekw'o, twĩsĩ matũngaa returns ili ata kũla manengawe mbesa ii. Kya katatũ, katika budget ya Kenya. Budget ya Kenya, vaingwa vandũ pa budget wa fault line ya nyau ya this kind of activities. Na already nĩtwĩsĩ mĩsaala ya andũ amwe. Mũsaala wa PS kwa mfano nĩ ngili 700. Mũsaala wa MP nĩtwĩsĩ approximately nĩ around 1 million. Weka ila total, wongelany'a kĩla kĩndũ kyonthe. Na waenda mĩsaalanĩ ĩsu, wenda kwĩthĩa mĩsaala ĩsu yĩna mortgage nthĩnĩ, yĩna car loan nthĩnĩ, yĩna other loans nthĩnĩ. Kwĩthĩa mbesa ila ivikĩa mũndũ no silingi ngili 50 kana o 100. Na woona mũndũ ũmũnthĩ kwĩ empowerment Kĩlome, aumya ngili 500. Kwĩ empowerment Kaiti, aumya ngili 500. Kwĩ empowerment Mbooni, aumya ngili 500. Kwĩ empowerment Makueni, aumya ngili 500. Syo mbesa ii extra ii, ũndũ ate corruption ii, syauma va? We ndwĩ bishop, ndũkwataa mbesa, onake nde biashara syake ũkwataa mbesa. Twĩw'a neo, what kind of biasharas are these MPs doing? Nũndũ no tũmesĩ na tũindoona mũna no twĩsene. Mũndũ no ũkũna biashara. Nĩw'o ngwasya atĩ, eka ngũtavye. Na what are the return of investments? Nũndũ kĩla business yonthe, vaingwa mũndũ ũthũkũmaa akathi kũingwa mbesa syake akanenga anybody. It's not charitable. MP asustain ya kĩvĩla ĩ kyake. Ũla kũka kwĩtya kĩvĩla, ĩnthaimantha kĩvĩla, what kind of investment is this? Biashara syake. That is food for thought. Okay. Na kĩvo ngwenda kũlya, kwa mfano, ĩla president wathi million 20. Where is that kit? And where is that fault line katika budget? Ndaĩma na mbesa sya ngũkũ, twĩw'ane, nĩwĩsĩ, matumbĩ. Nĩngwenda tũeleanwe atĩ. Na nĩenda ngũtavye ũũ bwana Steve. Ũmũnthĩ ũũ, andũ aingĩ no twĩsĩ what goes round comes round. Take, for example, when I was doing my PhD in leadership and governance, ve theory twaĩ nayo, kana twavundĩw'e tweawa atĩ, all governments survive through creating money from the common mwananchi. Nĩ kana marun their systems. Okay. Ĩla kwa mfano price ya syĩndũ syoka ya change, na budget ĩna ĩvo na yambata. Difference isu nĩyo yũkaa ta surplus, kana float. Na that float nĩyo distribute kũla kwĩna gaps, nĩ kana ĩtetheesye nyaũ in terms of development. Okay. Kwa mfano, mauta mana change the other day. Na mambata na ventha vena very big difference ya vala mai na vala mai oyu. Na ndatũmina vu tũlike vange. Nĩ kana waisya, so the total collection, mũndũ wenda ũtũmĩa mbesa isu kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte no ũtũmĩa. Okay. Ĩndĩ kwa mũndũ honest, nĩ kũ plow back na ika development. Wasya andũ mayo need kũchange kyama nĩ kenda makwate Vai kwa vandũ waĩle ũchange kyama. Lakini nũndũ it is your right to be developed. Wasya nĩ right. Lakini wasisya situation ĩla twĩ nayo Kenya, kĩu nĩkĩthĩawa. Kĩu nĩkyaĩle kwĩthĩwa. Nĩkĩthĩawa. Nĩmonũkĩte. Kwa oyu wĩthĩa nĩkĩthĩawa kwa in terms of what? Devolution. Nĩtũngĩa Ngai mũvea mũno andũ ala mokĩtie devolution. Nũndũ ve mbesa syũkũka katika account. But ũkeza ĩvonũkĩte, ĩvonũkĩte ngana ũkĩtwa land. Okay, land. One, in two levels. Vala ve na thĩna yu, allocation ĩno mbesa sya account, nĩtũkwona development yĩ cut across. Okay. Ĩndĩ vala ve na thĩna nĩ kwĩtha ve mbesa nyingĩ mũno itiĩtwe vaya katika national. Na leaders ala me katika national level, vandũ va kwĩtha me fair, menda matũmĩe nzĩa isu ta kũenslave andũ. Wĩsethĩa ũtainĩte wathi wa Ruto, ndũkwata kĩao. Ũtainĩte wathi wa Ruto, ndũkwata valavala. No nginya ũkatulie ndu ũmwĩte baba, ũmwĩte daddy, ũmwĩte masyĩtwa ala manene na ũmwĩpangũla kuma. Kana nĩ lazima. No. You see, ĩla mekũka makatwĩa, enda nũkwenda development ya mbolika vaya ve mũsumbĩ. Yĩtwĩa twende tũkatulie ndu vala ve mũsumbĩ. Is that the way it should be? Is that fair? Kwoou naĩle ũthi ũtulya andũ vala ve mũsumbĩ, nĩkwĩtha nĩ kana ngamwonethya twĩ ĩmwe. Ngai ona ambĩa pindũka ũsyaĩtye left, ngavĩtwa ndĩsyaĩtye left, na ambĩa impeach Gachagua, nga impeach Gachagua, vetanga Kindiki, ngavetanga Kindiki, nĩ kana nĩetewe development. That is not right. That is totally wrong. It is unfair, it's corruption. Kwoou nĩ mbaa kũlea kũkwata maendeeo kwĩ kũtũmĩa nzĩa ĩsu. Entha maendeeo moka kwa nzĩa ĩsu, mekale. Aya, tũlike vaa vangĩ. Mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩ, wasya mekale. Mekale, nũndũ onake nthĩ ĩtu ĩyĩ Ngai naku. Andũ aa nĩ kwĩsa ũthaitha mũndũ mũno, no Ngai tũkolwa nĩwe. Aya. Na Ngai nĩwĩsĩ ũreplace andũ, ona Nebuchadnezzar no areplaciwe na andũ ĩla wapendie kwĩpanga nawe kwĩyũkĩlya mũno apanga atĩ nĩ tawe waĩle kũabudiwa ĩ kana syĩndũ siendee. Never. Okay. Ĩyo, kwĩ story mbingĩ syĩthiũkĩte, nĩnĩsĩ we nĩwĩsyene. Nĩkĩ Akenya mekwona Kalonzo nũkũlikana na Mũsumbĩ Ruto? Yu kana namba kũtavya kĩndũ kya mbee, na nĩtũngĩa Ngai mũvea mũno kwa andũ ala maendie command center. Nũndũ etha nĩwethukĩĩsya Sonko kĩla ũneenie na wethukĩĩsya kĩla Bob Owino ũneenie na leaders ala me vau. Amwe maeleisye ũndũ ka video kau kokie. Nĩwĩsĩ as a vice president, kama former vice president, Kalonzo State House has been his area of operation most of the times. Former? Yes, former vice president. Ata yu na etha wĩ former. Eka tuelewane, eka ngwelesye. Former vice president, ĩla waĩ vice president, nĩtwĩsĩ nesa kĩ nĩwatembea ku State House. Two, at the level ya Kalonzo, nĩ mũndũ ũneenaa na president on one on one. Why? Because President Ruto. Nĩwaĩle ũneena nake. Aĩle ũneena na Ruto, nake thata neena nake oyu nĩneena vaa TV-nĩ. Kana Kalonzo aĩle ntha ĩnaa na Ruto, nũndũ ndũ correct mũndũ ũteũmũtavya kĩla ũtwaĩtye kĩthũku. Okay. Kũka vala wĩ ũmini kana tũ-agree. No nũke vala wĩ na ngakwĩa no. What you are doing is not right. O tondũ yu tũilye vaa nĩ naku. Na ti kĩla kĩndũ kyonthe tũkũ-agree naku. We ndũmini noka vaa natw'ĩka waku. Wona tũikomananga naĩ. Aye, noka vaa mũtongoi, natw'ĩka wa mũtongoi, natw'ĩka employee wa mũtongoi. Wona tũikomanangana nĩtũneenangaa na twĩsene. Andũ maeke ũ-create syĩndũ ite vala syĩ, let me tell you the truth. Nyie ũmũnthĩ ũũ, nĩneetikye kĩvĩla. Na nĩneetikye kĩvĩla against mũndũ ũka wetawa Judith Mbinya. Nĩtie kĩvĩla against Kaindu. Nĩtie kĩvĩla against Nguma. Nĩtie kĩvĩla against other, Mũlũva. Na andũ asu onthe ĩla ngwenda kũmakũlya makũlyo nĩnĩmetaa. Na ngamea kwa ndavya inyw'ĩ, nĩmweetikye kĩvĩla, mwendaa kwĩka ata? Nũndũ kĩu mwendaa kwĩka nĩngwenda ũmanya ĩ kyaũ, vision yenyu yaĩ myaũ. Makambĩa, "Bishop, vaa nũvalũka, vaa nũvalũkĩte, vaa nũvalũkĩte," ngamanya, "Ah, okay. How do I handle this?" Nye, to me, what I expect, and as a person, ndiku expect Kalonzo ethĩa ndatonya kũmana Ruto makakethania. Ati na makethania, andũ asu mekie kyaũ makosa. Ona no makomanie mathikonĩ, no makomanie syĩndũnĩ ingĩ. Kĩla kĩthũku nĩ Kalonzo yu akentha, kwa mfano, aendie kũla, akentha anaendie, makakomana. Na maitha meneenanasya kũthi kũjoin Ruto. To me, that is wrong. Nĩũkũlya ĩ. Ĩndĩ nasisya, from what is the deliberations, me, I can attest to this. Nĩona scenario ya andũ makĩtĩte ũseũvya tũvideo twoo. Nĩ kana ma take advantage, ũndũ waikya oyu at the moment, the main challenger of Ruto, na mũndũ ũla ũtonya ũtuma Ruto aenda one term in this country of Kenya, nĩ Kalonzo. Okay. Kwana ũndũ ũkwona. Tia kwana ũndũ ũkwona, kwa know the way things are. Why am I saying this? Twĩna key absolute characteristics. Before tũtwaa characteristics, yes, we no ũthi ũkakomana na President Ruto, State House? Nĩĩw'a matukũ nyanya akooka kwakwa. Na ũmũnthĩ nĩngwenda welewe nĩ bishop. Na nĩ bishop kanisa wakwa ndwĩ na andũ ma Wiper memoka. Kanisanĩ yakwa yĩ na andũ ma UDA, andũ ma NEDIP ya Sonko. Sonko, andũ ma DCP, andũ ma ODM, onthe nĩtavakya vo vau. No mũnthĩ Ruto akambĩta nĩ ũthi. State House. Yes, I would go. Nĩwĩsĩ political career sya andũ, several ikũnĩkĩte nũndũ wa nũndũ wa poor mentality, poor mentality. Na kĩu nĩkyo ngwenda nĩũngamĩte vaa katika this platform. Nĩtavye Kenyans, tũekanei na suspicion. Tio kĩla mũndũ ne kĩng'ei, tio kĩla mũndũ ne mũvutani. Tio kĩla mũndũ ũte na conscience. People have conscience. Na wĩ ready kũ risk kĩu, nye Ruto akambĩta ũmũnthĩ ũũ, ve mentality ĩsu Kenya. Ruto akambĩta nĩ ũthi ngathi ngamwĩthukĩĩsya. Na namwĩthukĩĩsya. Eh? Na mwĩkethania na mwĩkũna visa. What is wrong with that? Kwani Ruto ti mũndũ? Ndwasya ve mentality. Ĩĩ. Yu ala mena mentality ĩsu, mena thĩna ũsu. Na nĩwĩsĩ nĩ Biblia yaĩtye atĩĩ, ithyĩ ta andũ, tũnenge ndaĩa ala me ivĩlanĩ sya kyaũ, sya ũsumbĩ. Nũndũ kĩla ũtongoi na kĩla ũsumbĩ umaa kwa Ngai. Na vaingwa mũndũ wĩsĩ kĩla kĩnatumie Ngai ailĩla Ruto vau. No ũndũ ũmwe na Nebuchadnezzar, nũndũ Nebuchadnezzar ailĩlwe vau, nĩ kana andũ mamanye kana ve ũtongoi mũseo, na ũtongoi mũthũku, na mũtongoi mũthũku wĩ consequences. Nũngwatya? Akambĩta nĩnthaniete vau na one principle. Nĩmwĩthukĩĩsye, na nĩmũtavye nĩmwĩe mũsumbĩ vau twavika. Kwĩana kĩna, na kĩna, na kĩna, na kĩna. Nyie nĩona ũtaendee nesa. Either etĩkĩle, kana ale. Na ndũkĩla ndikata, ndienda. Wĩu enda wĩsũanĩa kana nathi kũwa, it's up to you. But to me, I have my own conscience. No aingĩ masũanĩa oou na career yaku ya affectiwa, vai thĩna. Yu nũũkĩa career na wache conscience. Okay. Ũka benefit kyaũ? Ũkwate opinion ya andũ, no yache your conscience. Na yu opinion ĩĩ ya andũ, mana nĩw'o yu vau nĩvo ũkwona andũ mayenda mũndũ akakĩa, akewa kata mbesa ii, ũkaimbichi Gachagua. Take na Mutuse. No yona mũndũ aenda atetemete mawa, aithi kũ present kĩndũ, wĩsethwa ona mwene kũkĩelekya mbee wa andũ ndakĩelekya. Eso kula, "Are you with us?" Acha, "Yes, with us." Na nĩũkũlya kwanana na your school of thought, ũmũnthĩ Sifuna akathi ũkethania na Ruto na maikũnwa visa ĩ, what would happen to his political career na vala Akenya mamwilĩĩla ũmũnthĩ? Yu ve na issues, na nũndũ nĩngũelewa kĩu ũkũlya. You are asking a very genuine question. Nũndũ akwenda kuma ĩvinda ya Jomo Kenyatta, twosa wĩyathi kuma kwa Mwingereza, vethĩĩtwe vena betrayal all the way through. Na nũndũ wa this kind of betrayal, andũ aingĩ, they don't believe kana leader wende direction ĩsu na ũngĩ wende direction ĩno, nĩmaĩle ũkomana. Ĩndĩ if you remember very clearly, Raila e marehemu ũmũnthĩ ũũ, Raila saved this country. Ĩla Gen Z inavangie kũete revolution through the back door. Mũndũ na save the situation of this country kũiketha na bloodshed, anaĩ Raila Amolo Odinga. By? By going to talk to the president. Na maneena, na ma agree on a few principles. Nyie ĩsu ndĩmĩta betrayal. Okay. Nũndũ nĩ issue ya kũsisya what is the direction we are going ta kyaũ, ta country. Ũmũnthĩ ũũ Kalonzo e my leader, akekala nthĩ akaisya akethĩa nĩ ta mena, vena better option if there is going to be this alignment and this alignment. He is my leader. He will do that at his own what? So ũmũnthĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩno nĩ hypothetically speaking, aisye ndathũkũma na President Ruto. Hypothetically speaking, ũmũnthĩ Kalonzo Musyoka akaamua kwĩka ũu wasya na Raila, akasya nthĩ ya Kenya ĩendee na ĩĩ, na for the sake of the country, tũkwatanie nthĩ ya Kenya, nĩngũthũkũma na President Ruto. No ũkĩlanĩlye nake kwa Ruto? Nina two directions there. One, nenda kuona two directions. One, vena syĩndũ na ila itaendete right in this country. Na kĩmwe mbee nĩ overtaxation. Okay. Na isya my payslip, which looks like the other payslip of other people. We are heavily taxed. Where? In terms of consumer goods, in terms of pay as you earn, in terms of Pay as you earn ndiongelekete. Let me tell you the truth. Pay as you earn isu wĩpa, it is too high compared to other nations. Lakini ndiongelekete from previously. Osa stima to. Wekĩa 1000, wĩthĩa 300 shillings is going to taxation. Kĩla ũkwata nĩ 600 plus. Is that fair? But has that changed over time? Na ũkũlya atĩ, is that fair? Mavinda maingĩ kĩthaa kĩvw'ana. Ndi kũkũlya, is that fair? Ĩpotegemea. Nĩ ndavya, is that fair according to you? Wekĩa 1000, ane 600 nĩmo ũtũmĩa. Almost 400 shillings syaenda ngalĩko ĩngĩ. That which is 40% taxation. So what are we doing? We are working for the government. We are working for people we cannot be able to know. Na kyaenda katika KPLC. Do we see the fruits? Enda oyu Samaria wĩthĩa vitwĩ kyavalũkile na yaĩsa ũtũngĩwa na andũ. Where does this money go? Aya, tũsũngĩe Kalonzo akĩlanĩlya, no kĩla na. Nĩwangwatĩte twaleno. Kwa hivyo ngwasya atĩ, yu Kalonzo akakĩlanĩlya is my leader. Na yũka aitwĩta na aitũelesya na tũyelewa, kwa mfano, ũndũ Raila wekie. I would understand. Ngethima. Enda ne ũkũ-align to my ideology tũkakĩla. Enda tũikũ-align ngamantha kyama kĩngĩ. Akakĩla e weka. Akakĩla e weka, yes. Na nĩ possible. So there is a chance. Lakini kĩla nĩsĩ nĩ kana nũndũ, you know, politics is dynamic. Na entha nĩũlilikana nesa, ve ĩvinda Raila waĩtye ndathũkũma na Uhuru. Ona true or false? Joe aneenete naye mũno. Na Joe akasya ndathũkũma na Ruto. Na kamuma each other. Ona Mudavadi asĩtie bottom up, isu it is not, it's not possible. But politics are dynamic. Kũmaanisha ithyĩ ene nthĩ nithyĩ tũkengawa. Ene nthĩ nĩmo methaa me the problem. Nũndũ kĩndũ kya mbee, they draw opinions very easily. Nĩkĩ na ninyu mwatwonia? Twasye we wĩtawa Mudavadi, tiwe Mudavadi. Twasye we wĩ Mudavadi, ti sawa? Tiwe Mudavadi. Na wambĩa, ĩ, bottom up, atĩ kasũmba kekĩte ũkĩ, akulumanasya kasũmba kasye kyoka bottom up, na kĩo nĩkyetĩka ĩ kyaũ, vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yes. Ta follower waku. Ĩndĩ avika vandũ. Ita follower waku, kĩla kyama kyake, ewa wa. Lika va. Na oa. So, ta follower waku, ĩla ngwĩtĩkĩla kĩu ĩ, ninye problem kana niwe problem? Mbana niwe wambasie na yu kĩndũ kya mbee nĩ nĩ atĩ, na kĩu nĩngũneena vaa nũndũ, as a bishop, it's good to be open, it's good to be very honest. Sometimes leaders take advantage of the people they are following. True. Which is not right. Nyie ta mũndũ, na ngetha nĩ position ĩmwe ĩmwe, kwĩ syĩndũ ndeka. Nũndũ ona aingĩ mamo maenda make decision matambĩte ũsyoka andũnĩ makamakũlya kyaũ, their opinion. Maka make decision kwana na kĩla kĩũma favor. Kĩla kĩũma favor. Na that is not right. Okay. That is being selfish. Ũmũnthĩ ũkalonza kathi ũnegotiate na Ruto naku, na nda consult the other teams. Na ningĩ twĩ na structure sya kyama. Entha ayĩka makosa. Ĩndĩ the right way to do it is this way. Nĩwathi weethukĩĩsya mũsumbĩ. Na wamwĩa, eka nga consult andũ ala makwa nĩthaa na kyaũ, nĩthaa namo. Na yũka ĩkĩ float. Na opinions syĩkata. Ĩla ĩkwela ĩtawa public participation. Okay. Na we make a determination. Twa make determination, then it means we are moving together. Okay. Ĩkĩ kya kwĩtwa behind the curtains. Na ujuma bwetia, "Ah, mambo imebadilika. Mambo iko sawa." Ah, ah. That one, there is a question mark. Okay. But for clarity, Kalonzo aisye ndathũkũma na President Ruto, na aisye ndananeena na President Ruto, na ndesonena nake, na makomanie. Kũu nĩvo ngwasya atĩ, waisya already kĩu kyatwete katika ĩla pressure. Nũndũ mũndũ ũla wĩsĩ ũkweli vaa nĩ Ruto na mũnene witũ. Na nyie kwĩana ũũ nĩsĩ mũnene witũ, nĩ kana ndikwona akũna kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Okay. Nũndũ he's a very honest man, he's a very straightforward man. Na nũndũ akwĩntha andũ aya me ngalĩko ĩngĩ mena wia, nĩtwĩsĩ nesa ki nĩmambĩĩie ũseũvya tũ video. Nĩ kana mambĩĩe kwanangĩa Kalonzo kyaũ ĩsyĩtwa, nũndũ mene vala ũlengete is the main competitor of Ruto. Na we Ruto twenda ũmũtavya atĩĩ, kwa mavinya ma Ngai na kwa matei ma Ngai, ataenda nyumbani. Nĩũkũlya atĩĩ, yes, tũyuma vu kwa State House tũkwatye story ingĩ. Kwasya no ũthi State House ũkathi ũneena na President Ruto, ũkamũ advise, ũkamwĩa over taxation, Kenya Power twekĩa mwaki wĩlika naĩ. Yes. Mbesa mbingĩ syĩthi kwa syĩndũ ingĩ, vaa wendete naĩ, vaa wendete naĩ. Yes. Akakwĩa, "Bishop, nĩneew'a." Na ai correct. Genuinely, kĩla wamũtavya, ethĩwa wamũtavya syĩndũ itano, nĩsyo itumĩte Kenya ĩendeea naĩ, ai correct. I would have no problem with him. 2027, wasya Ruto two term, kana wasya Kalonzo alike? A correct it to me, I would be happy. What would you say? Nũndũ ndi na hatred ĩngĩ na Ruto. Wasya Ruto two term, kana wasya I would say the same. You would say what? I would not mind. Kwasya Ruto two term. Aka correct syĩndũ ila siũthĩny'a mwene nthĩ. Na asya Ruto aendee na ũtongoi. No etha Kalonzo nĩũngamĩte against we. Na isu itwĩka something else different. Ehe. So wĩka ata yu? Wĩka ata? Ti lazima ĩkenda atĩ maũndũ no meke ne maende nesa. Vatongwe no, the other side. Ti lazima. Ũmũnthĩ Ruto aka correct this nation. Na ĩvanga and then in development yĩtwawa in the right direction. Na nĩenda nĩ make very clear. I am very clear on this. Thĩna witũ wa Ruto no kwĩntha, one, serikali yake nĩyĩkũ uplift mũno kwao kwa syana. Okay. Kwa for example, syana ila syowa ĩvinda Gen Z. How would you bring back those lives? You can't. Ũthĩna no kwĩtha ve syĩndũ syeekĩkie ita reverse ka. So, that's where the problem is. Na kelĩ no twĩsĩ matukũ maingĩ nĩwasya nĩngwĩka kĩ na ĩla kwĩka kĩ. Kwoou, okay, no nĩ mũndauti. So aka correct genuinely. But how would you correct somebody dead? As aka correct syĩndũ ila wamwĩa a correct. Na yu, how do you correct somebody? Andũ asu nĩkwete back to life. Kwasya moving forward. Yu thĩna wake no kwĩtha ve syĩndũ mwekie ita reverse. Yes. Na allow syekĩka under his authority. Oh, that one I would say no. Nũndũ once you are murderer, you are murderer. Ningĩ wasya ũkathi ũmũ advise. Na so, kũmũ advise nĩ ũmwĩa a relinquish power to somebody else. Ti lazima akenthe kĩvĩlanĩ kyu. Yes. And that would be my first condition. Athikĩe mũndũ ũngĩ. Then after 10 years akekalĩla. Okay. Aya, nĩũkũlya atĩ. Na ũkũlya after 10 years akekalĩla. Ayo tegemea. Ko lazima tũkatongoewe Ruto. Tegemea katiba ketha kayasya ata. Ko katiba kechange manu. Oyu katiba, kwana nũndũ katiba kailye after 10 years ndekalĩla. Ndekalĩla. Kumaanisha no kuona within 10 years no ekalĩla ĩngĩ. Na yu within 10, no, ndikwasya nĩ ndaja na kwĩkala. Nasya atĩ, ũmũnthĩ kwa mfano, nĩ lazima aketha nĩwe president? Ti lazima. Okay. Na enda after 5 years, maũndũ ala wĩkĩte nĩ ma reverse ka, then he should leave power. He has no time, he has no mandate to lead us. Yes. Ta yu, for example, nĩ ũkũlya andũ ala mana exhumiawa pa pipeline. Andũ asu matũngĩwa na kyaũ? Okay. We waaisye mwana waku. Uyu aya, andũ ala manoiwe Ol Kalou. Na twethukĩte video mũndũ ayũawa ta kasaũ. Mũndũ ũsu atũngwa na kyaũ? The best this guy should go is to leave. Okay. Na alekye inya kĩndũ kĩĩ kĩtwawe mũndũ ũngĩ. Nũnatikĩtesti. Atĩ wanena kĩndũ kĩ maana mũno. Yes. Syĩndũ ino wĩthĩtwe wĩ vo kwa ĩvinda yasa silikalĩnĩ. Yes. Pai, tũyũtetea in any way, but syĩndũ ino syĩthĩtwe syĩ vo even in previous governments. Nĩwene history ya River Yala, nĩwonete syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o kwa vu ĩtina. I totally agree with you. Nĩũkũlya atĩ, nũndũ syĩ vo silikalĩnĩ ĩno, syĩ vo silikalĩnĩ mbĩtu. How do we know? Nũndũ we ailika kĩvĩlanĩ no wĩsye kana extrajudicial killing, enforced disappearances, na kidnapping, promise syĩndũ nyingĩ mũno. So how do we know? Na avoyewa na aĩa. But no aĩa. Na ailĩlwa moko na andũ ma Ngai yĩja. Nĩguo, how do we know that mũndũ ũla mũkwenda ũmwĩkĩa syĩndũ isu sikethĩwa ĩngĩ? How do we know? I will tell you for good. Kalonzo alikile serikalini 1984. Na enda ve mũndũ ũiĩte testimony yake purely and clean, ũmwe etawa Kalonzo wa Musyoka. He has never been a president. Nĩvo nũkĩte. Waisya Kalonzo has been in the positions of power. No twĩsĩ amwe manengiwe ivĩla kya minister wa agriculture na maya mbemba syonthe. Waiwa andũ Kalonzo wĩte kĩndũ, eka e minister wa nini? Itũsĩ amwe manengiwe ivĩla sya minister of foreign affairs, mathi mata some of the ambassador offices. Waiwa vandũ Kalonzo ekwasositwa ate ofisi wa ambassador anywhere. Nĩkĩ? Nũndũ wa kwĩntha testimony ya mũndũ nĩyonanasya what kind of person is that one. Na yu ngũkũlya atĩ na yu mwana ũũ nũndũ nĩ mũtheu ta pamba. Kĩvĩla kĩĩ no kĩnengiwe mũndũ mũtheu ta pamba. Ona waisye ĩla wookia Deputy Kibaki, nĩvo twakwatie the better benefits in this country. Na nĩũkũlya nũndũ whoever is below you matters how you do your things. Uhuru aendae na mũndũ ũmwe ungu, esie vika vana mwĩta takatanga. Kwa hiyo na wewe nĩũkũlya atĩ, andũ asu aweta maĩ maminista, me maminista. Vai vandũ maakonanw'a na syĩko sya mũthemba ũno ta ino sya abduction syĩko mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, until wesethĩa nĩ syĩndũ isu ikonanaw'a mũno mũno na regime, ũkesethĩa silikalĩ ya mũndũ fulani. How do we know that andũ ala me atheu malika maosa title ya president, syĩndũ isu yu sikethĩwa syĩvo ũndũ syĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa silikalĩ ila ingĩ? Nĩ kuashua na kĩndũ o kĩmwe. Na kĩĩ nĩ ũsũngĩa kĩmaandĩko. Biblia yaĩtye atĩ, out of the overflow of the heart, kana kwĩsĩla, kwĩtĩka, kana kũmiminĩka kwa syĩndũ ila syĩ ngoonĩ yaku, kanyw'a waku ũneenaa syĩndũ isu. Ila syusũĩte ngoonĩ ĩsu yaku, nĩsyo kanyw'a waku ĩka ata? Ũneenaa. Ila syusũĩte ngoonĩ ĩsu yaku, nĩsyo ĩdetermineaa meko maku no mekĩte ata? Mailyĩ. Ũmũnthĩ ũkenda usũĩtwe nĩ wendi wa mbesa, no wĩka tũmaũndũ ũkwate mbesa nyingĩ. Okay. Na vaingwa kĩndũ kĩtonya ũtuma kuma 1984 kũka ũmũnthĩ, we 1984 waĩ va? Naĩ kũndũ nthĩnĩ. Ndwaĩ, ona ndwaĩ tita waĩ mũsyae. Na enda kuma 1984 ũte mũsyae, nũnasyaiwe na woka kwĩana nginya weka kĩweta kĩ kyaũ. Na mũndũ ũsu ndaaĩsa change kĩka character. Ndikwona kĩndũ kĩtonya ũtuma change in the next 5 years. Okay, safi. Andũ amwe masya atĩ, mũndũ, ũndũ nĩ wasya wa andũ mekwasya, kana mũndũ yoyote ũkũsapotiwa nĩ Uhuru Kenyatta ena President Ruto. Nũndũ Uhuru Kenyatta ena maminista, Lee Kinyanjui, William Kabogo, Mutahi Kagwe, ena maminista nthĩnĩ wa silikalĩ ya President Ruto. Na Uhuru Kenyatta nũkũsapoti openly mũndũ Matiang'i. Na ve amwe mekwasya kana Uhuru Kenyatta nũkũsupport Linda Mwananchi ya Edwin Sifuna. Nũndũ SG woo nũnamũnengie ngalĩ. Ĩĩ, nũnamũnengie. So andũ measya, Akenya amwe measya mũndũ ũla ũkũsapotiwa nĩ Uhuru esa nĩ wa Ruto. Nũndũ Uhuru na Ruto methũkũma ĩmwe in the sense that behind the curtains, maminista nthĩnĩ wa silikalĩ. What do you say to that? Nĩenda nasyo, kĩmbithĩ kya ngoo ya mũndũ kĩsĩkĩe na andũ elĩ. Ngai no mũndũ mwene. Na Satani, maybe. Na Satani wa katatũ. Maybe. No kwĩtha atesĩ. Nĩ Satani no nginya nthesĩ. Nĩsĩ. Satani enthaa kwene ina doubt. Ona kĩla ũsũanĩte enthaa kwene. Ena powers nyingĩ, kwa aĩ mũlaĩka. Na aĩ mũnene wa alaĩka kũyelwe tu nĩ ĩndĩ kĩburi kyatumie kyetheka. Okay, okay. Kwoou nĩwe ena power ya kũelewa kĩla ũtwaĩĩsye, nũndũ mũndũ ndaũmbwa e level ya alaĩka, ĩndĩ alaĩka imo me level ya kũexamine kĩla kĩapenĩte nyaũ na mũndũ. Okay. Now, Uhuru Kenyatta ndi mũjaji kwĩanana na andũ ala me serikalĩnĩ. Nũndũ andũ asu me serikalĩnĩ onthe nĩ Kenyans. Na maĩ na right ya kũandĩkwa nĩ Ruto ethĩwa nĩkwona matonya ũmũtetheesya. Ruto nĩngwenda ũlilikane kĩ. Nĩwĩsĩ maandĩkiwe ndĩ? Ĩtĩvo nũkĩte. Maandĩkĩtwe ĩvinda ya kyaũ? Ya Uhuru Kenyatta. Na nĩwĩsĩ maandĩkiwe after what? Ndweke nĩendee. Eka nĩ land. Land. Na yu maandĩkiwe ĩvinda ya Uhuru Kenyatta. Who was the vice president then? Ruto. Aĩ Ruto. Na ĩla mwathũkũma na andũ no wĩthaa wĩ ona friends. Amwe amaandĩkĩte on the benefit of friendship ya kwona ũndũ mathũkũmanie namo. Nũndũ mũndũ wĩ deputy, tũkũkwatangana na andũ ala mũthũkũmana. Ũtambĩtwe land yakwa ngũkũlye. Yes. Do you know that andũ ano Mutahi Kagwe na Lee ano maandĩkiwe after President Ruto athi ũkomana na former President Uhuru Kenyatta? After then, nĩw'o yu marafiki ma vakuvĩ ta Mutahi Kagwe ma Uhuru maandĩkiwe nthĩnĩ wa cabinet ya Ruto. Nĩngwenda ngũkũlye kũlyo. Kĩla kyatumie aenda ũkomana na Uhuru Kenyatta nĩ kyaũ? Because the country was burning. Ethĩwa nũlikene. Na burning where? With even what? Gen Z, the economy was going na bana isu, haywire. Isu na wa mi credit kwa Raila, wendo mi credit pia kwa Raila Uhuru. Nesie kũka baadaye. Ruto oosa kĩvĩla. Nĩwanidia, aĩ lazima enthe na andũ matonya kũcontinue ĩla legacy, mamũtetheesye kũ soft land. Na a try new people, whether they are not helping him to soft land immediately. Na nĩ kana a soft land kwa nzĩa yĩ laisi, yatũka nĩwamanthanie na andũ ala manaĩ katika those seats. Nũngwatya? Nĩ kana bethe vena kyaũ, vendela continuity. Nũndũ wekala kĩvĩla ndau vau wĩ, nĩwĩsĩ vala ũtonya touch button. Already message ĩkaenda mĩtũkĩ. Na yu ĩndĩ voka mũndũ ũngĩ, ve mũndũ notesi kyoo kya vaa kĩva. Mutahi aĩ kwa health ĩvinda ya corona, na yu ena indo. Enda uelewe kĩĩ. Katika cabinet, there is what we call sharing of what responsibilities and knowledge. Na ti lasima wende vala ũnaĩ, nĩ kana maũndũ methe. Ĩndĩ nũndũ cabinet nĩmashare kĩndũ kĩtawa cabinet session papers. Vaingwa kĩndũ kĩkaa serikalĩnĩ kĩta presentĩtwe another nyau, the cabinet. Na enda wĩ mũndũ mwe, enda kĩya kya present kya health nĩwĩsĩ continue ya health. Because government works in unity. Okay. Nũngwatya? Kũu ona kenda naetiwe katika roads. Maũndũ ala onthe manapenia katika roads na policy sya roads syonthe nĩsyashawa katika cabinet. Ũkethĩa they are aligned to what is happening from left, right and center. Tuimini avu nĩũkũlya. Kwa hivyo ngũkwĩa atĩ, to me, kũandĩkwa kwa andũ asu nyie ndina issue nakyo. Na kwĩ vaingwa vandũ kũkwasya kana atĩ nĩkwĩnda andũ asu mathũkũmie na Uhuru Kenyatta, kana Uhuru Kenyatta onanie kana nde ũsupport Ruto. Andũ ala onthe wathũkũmaa nao maĩle ũvetangwa. Esa kũthi kumya andũ angĩ va? Kana Kenya ĩno ĩkwesa ũsya andũ angĩ maingĩ? Na nĩũkũlya atĩ, ala manalikile ĩvindanĩ ya the former Prime Minister mũtũtia Raila Odinga, asu malikile nĩ kwĩthĩa no asu mokĩte strategic what? Strategic positioning to help harmonize the country. Na ĩvo noonie yu kwĩ kũndũ Ruto ũtaĩ atonya ũlika like Western, like Nyanza. It no andũ asu kũjoin. Lakini Raila mathũkũma ĩmwe na Ruto. Ndipo ngwetete. Mathũkũma ĩmwe. Kuma moka broad Ben mayathũkũma ĩmwe, ĩndĩ moka broad based mambĩĩa ũthũkũma ĩmwe. Na kwenda kwĩna nyau cooled waters. Kwa twase mathũkũmie ĩmwe tiwo? Yes. Raila na Exactly, exactly. Late Raila na Ruto. Yes. Na amũnenga maminista. Amũnenga maminista. Nake Uhuru amũnenga maminista nĩkĩ tũkwasya mayũthũkũma ĩmwe? Nyie ndinasya mayũthũkũma ĩmwe. So are they working together? They are working together. Nũndũ ndũsavu katika cabinet. Ndũsavu katika cabinet. Nĩngwenda twelewe. Uhuru ti wanenganie ma ministers. Nũndũ Uhuru ti wa appoint ministers. Ruto akĩtie ku appoint andũ mai katika serikali ya Uhuru. Mabeshte. Na vaingwa vandũ ũtonya kũprove kasyo mũndũ Uhuru nĩwe waisye, please. And, That is true. Appoint so and so, appoint so and so. Tuka kuna kitu that will make a very bad assumption. That is true. Raila nĩwa appointie. Nĩwaisye, please, appoint so and so. Raila nĩwanenganie names. Because that was negotiated. Mayakitwa kũkĩla uma kacha twende kakomane. It was negotiated na akũlya, what is in it for us? Enda nĩtũkũsupport kyaũ ta ODM. But vai na ewa nengane names na mashare public document. No, he said it. He said it. He said what? Raila was the leader of ODM. Na acha endo nendete andũ atano katika department ina na athia nyumba andũ ala mai close to him na amanengane. Na hivyo tukuona Mbadi. Mbadi has been a boy of Raila. Kwa ũu twasye Uhuru is ya not Raila ya working. Negotiated. Uhuru nĩ wa retire na enũka. So according to you, Uhuru is not working with Ruto. According to you. He must work with Ruto. Ndi wasya ata? Uhuru must work with Ruto. Ruto is the president, my friend. Yeah. Aye, nĩ maanisha in the political sense. Lakini running the country. In the political sense. Nĩ what in the political sense. Eka nĩmĩete very clearly. According to the country, kana according to the country, the status of the country. One, there is always consultation. Okay. You must consult your predecessor. Unless when wenda kũthi wrong. Kwoou nĩ assume Ruto na Kenyatta, they do consultations. Kũla Ruto akwama, na kũla, kana kũla Uhuru wenda kuona changes. I believe they do consultation. Okay. Kwoou ikenda part of their consultations, they lead to appointment of these guys. Ndasya nĩ Uhuru waappointie. Nasya either nĩwatha anenganie kyaũ suggestion. Na nũndũ andũ onthe manatwaa mathũkũma o vamwe, akona yo nzeo, na akona matũnge. That one I cannot blame them. Politically, mayũthũkũma ĩmwe. Politically. Politically, I cannot say that they are together, nũndũ ĩ. Already Uhuru nĩtwene na Jubilee. Okay. According to what I know. Okay, nenda tũmine. Na akenda maithũkũma ĩmwe aile dissolve Jubilee, na elika UDA, na ĩtunga UDA vake va Central, of which is next to impossible. Aya, tũmine nĩ ũkũlya atĩ, yes, ndaũkũlya ĩkũlyo ĩmwe ya mũthya, kwana nũndũ President Ruto nanenie yo. Ananenie maũndũ ma development charter after Vision 2030, wĩsĩthya nĩtwathĩnĩkĩa development after 2030. Na yu Akenya mekũlya atĩ, nĩtũkũtia syĩndũ ila twĩna, tũkatindaa tũtiĩte syĩndũ ila twĩ nasyo, twambĩĩe syĩndũ ingĩ tũtaminĩte. Wasisya bottom up economic agenda yake, yaĩ na maũndũ ma manufacturing. Na wasisya Big Four agenda ya President Uhuru, yaĩ na maũndũ ma manufacturing. Lakini kĩndũ kĩla ngwenda tũsisye kya vata mũno no syĩndũ ilĩ. Vision 2030 yendaa uchumi wa Kenya ũgrow by 10% kĩla mwaka. Lakini wasisya 2020, the last 5 years, 2021 yagrowie na 4.9%, 22 5.6, 23 4.7, 4.6, 2025. Wasisya uchumi wa Kenya ndũgrowĩte ũndũ Vision 2030 envision ya. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ kya maana mũno, Vision 2030 ya envision ya kwĩthĩwe kwĩna democratic issue-based political system, respecting the rule of law, protecting rights na enforcing anti-corruption measures. Tũithi development charter, tũivingũa syĩndũ ingĩ. Nĩtwĩanĩisye kĩla kyendekaa nĩ Vision 2030. Nĩenda nasya atĩĩ, lakini nĩenda ũkĩneta advice. Weta tũmine. Nĩndĩsyaisye kĩndũ kyu kyonthe, na nyie my advice would be this. Vai ũndũ tũtonya stick to 2030, tũkĩto close the chapter of 2030. Lakini enda ve na vision ĩngĩ yaĩle kũetwe ya 2060, for example. Mambe kwĩka kĩndũ kĩtawa evaluation. Okay. How far are we for the Vision 2030? Nĩ kana vision isu meumĩta 2060. Syĩndũ ila tũtene achieve kwa Vision 2030, syĩnthe nesyo sya mbee kwamba kwĩka ata? Kũlainiwa for the sake of progression. Ĩndĩ enda meũka matiei na maambĩĩa ĩngĩ, then it means this government actually has no agenda. Okay, it should get out of this. In 1 second. Yes. Kethĩwa syĩndũ ila, tekana na syĩndũ ila syũ need mbesa, kana policy mbingĩ ta economic growth. Yes. Syĩndũ ila syĩkwenda tu willingness, ta maũndũ ma anti-corruption, maũndũ ma kĩu kyambe justice na human rights. Yes. Ethĩwa tũitonya kũanĩsya ila ite need mbesa, ii ingĩ tũ promise kana tũkwĩsa kwĩanĩsya. Isu no ila promises twa promise ĩvinda ivĩla syetaw'a, na twewa tũkatwawa Singapore, na twewa tũkatwawa kũndũ kũngĩ, ĩndĩ twaĩsothengia one Singapore. Nĩ mũvea mũno, Bishop. Masaa maitũ nĩmathela. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũvika studio sitũ sya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Asante. I wish we had more time. Mwaiwene, mĩtwe ĩngĩ. Lakini ĩndĩ nĩtũkwĩsa ũkoma nengĩ tũendee na ũneena. Na ĩndĩ tũkwĩtha tũsyaĩsya ũndũ maũndũ maendeeye, na ĩndĩ we will Kĩla ndonya kwĩa andũ no kana menthe melũmĩtye mamanye kĩĩ nĩ one term. Okay. Na one term is a movement which cannot stop. Thank you. Asante. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Stephen Mwema, Bishop Jonathan Mũthoka kũya Ilema MCA, na ĩndĩ Deputy Majority Leader Makueni. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea kwa ala matetheesye kũete kĩlungu kya Amũka. Endeea na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.